Ou ki pe swiv nou an direk lo radyo, televizyon e internet, nou bilten midi edmi pour sa Vandredi le 9 Fevriye. Bonn apremidi e byenveni pour swiv bann pwen ki pe domin sa enn bilten. En maladi danzere pe afekte bannann en pe partou atraver lemonn e dapre Lazans Biosekirite Nasyonal, sa maladi i sitan sever ki kapab elimin bannann dan lemonn antye konpletman. Lapolis i dir ki pa'n aret okenn ansyen minis dan gouvernman, kontrerman avek sa ki serten mesaz lo medya sosyal pe dir. E aletranze, en nouvo servis tren in lanse pour direkteman konekte Lasin ek Litali, avek bi pour anmenn sikse dan plizyer domenn parey transpor ek teknolozi. Nou pas aprezan lo nouvel an detay. Lemonn lagrikiltir pe lit kont en maladi ki pe atak bann pye bannann e pe menas legzistans bannann konman sa fri ki nou konnen. I annan plizyer lannen depi ki Panama disease pe afekte plantasyon bannann dan plizyer pei, me tou dernyerman in ariv Mozanbik lo kontinan Lafrik. E an vi sa sitiasyon, Lazans Biosekirite Nasyonal in dir ki zot pe swiv sa maladi de pros e pe pran tou mezir pour anpese ki sa fungus ki okazyonn sa maladi i ariv Sesel. Sef Egzekitif Lazans Biosekirite Nasyonal, Msye Mark Naiken, i dir ki sa maladi i sitan sever ki i kapab elimin bannann dan lemonn konpletman. Eminans sa problenm i gran devan nou. Nou bezwen pran bann mezir biosekirite pour fer sir ki bann pathways kot bannann i antre, oubyen bann prodwi bannann i antre, i ganny reglemante, kontrole. Pour lenstan, nou napa lenportasyon bannann dan pei, me nou bezwen pran bann mezir pour fer an sort ki bann dimoun ki sorti dan bann zone ki ganny afekte, zot bezwen pran bann prekosyon. E ozordi, letan nou gete, sorti Ostrali, i annan maladi, si ou sorti dan Middle East, Jordan, i annan maladi, e si ou sorti kontinan Lafrik, Mozanbik, i annan sa. Alor, i annan kontrol pour nou fer avek mouvman dimoun, mouvman soulye, tou bann dimoun ki al dan bann landrwa ki sa maladi i ete, letan i deklare lo form, i bezwen mete pour dir mon'n al tel landrwa, e tel landrwa i ganny highlight konman en landrwa de risk. E baze lo sa, then nou fer nou risk analysis. Nou pou bezwen al en pti pe pli lwen pour nou fer bann bath lo airport, kot tou dimoun ki antre i bezwen pas zot soulye ladan, e si i annan okenn spores ki'n kole ek zot soulye, zot pou bezwen petet lav li, tir li, e sa bann kemikal ki dan delo, i ava touy sa bann spores. I bon fer note ki sa bann spores i tre mobil, e sa si zot gannyen, zot pou bouze, sorti dan en region pour al dan lot, e vwala kot deswit ou ganny tou bann plantasyon, oubyen tou area dan ou teritwar in ganny enfeste avek sa maladi. I bon fer resorti ki enn fwa ki en later in ganny enfeste avek sa Fusarium race 4 tropical, li son abilite pour li reste dan later i depas 20 an. Alor, si apre 20 an ki ou'n tir bannann dan sa landrwa kot ti deza ganny enfeste, ou remet bannann, probabilite ki ou reganny li i o. Alor, i zis montre ou pour dir sa pti morso later ki nou annan Sesel, si nou fer en rotasyon 5 an, by the time nou fer, nou bezwen fer nou senk rotasyon 5 an lo sa later avan ler nou met bannann ankor. Lapolis in demanti rapor konmkwa in arete e pe detenir en ansyen minis dan gouvernman. Lapolis in dir sa dan en kominike lapres swivan serten mesaz ki serten group dimoun pe sirkile lo medya sosyal konmkwa en ansyen minis in ganny arete. Lapolis i dir dan sa kominike ki sa bann alegasyon i pa korek. Sosyete ki protez zannimo kont kriyote, SSPCA, in ganny en nouvo landrwa pour zot travay. Zot batiman i trouve lo zone 20 Providence. E osi sa nouvo landrwa kot zannimo, sirtou lisyen eran, ki dimoun oubyen manm SSPCA zot menm in ranmase pour reste. I annan kapasite pour pran apepre 100 zannimo. Apard en landrwa reste, i pou osi ofer servis veteriner ki pou steriliz bann zannimo e osi en fasilite ki pou servi konman en landrwa reste tanporer pour sirtou bann lisyen pandan zot met pa dan pei. Chairman SSPCA, Judith Strachan, i dir ki sa nouvo landrwa pour bann zannimo i en rev akonpli. It has not been an easy task, I must say, and funds were our major drawback. But today, This is what we've got. I need to just make one comment that throughout the long wait for this building to be done, the SSPCA has not stopped the work that we are committed to doing, and that is sterilizations, education and rehoming of animals. The number of stray animals that are seen on the roads at the moment is alarming, not only for us as residents here, but for our tourists. They do not like seeing animals dumped on the side of the road. Don't take puppies to the bin sites and just dump them. And don't dump dogs on the side of the road. They're not trash. Bring them here where they can be cared for. Piblik Seselwa e touris ki pasyonnen avek lanatir lo zil Arid e Curieuse i aprezan kapab azout de nouvo liv ki'n arid lo marse dan zot koleksyon, Striking Plants of Arid Island e Striking Nature of Curieuse Island, i travay Msye Victorin Laboudalan e Steen Hansen. E prezantasyon sa de liv ti fer kot lotel La Réserve, Côte d'Or Praslin, dan kad bann selebrasyon Lazournen bann Landrwa Proteze. Jerry Sino i annan plis detay lo sa prezantasyon sa de liv dan sa reportaz ki swiv. Striking Plants of Arid Island e Striking Nature of Curieuse ti ganny pibliye tar lannen pase. I pa fer premye fwa ki sa de konservasyonis i kolabor pour ekri lo bann landrwa proteze. Nou note ki Lazournen bann Landrwa Proteze ti ganny selebre le 31 Zanvye. Arid e Curieuse i de parmi sa 38 landrwa proteze ki annan isi Sesel. Msye Laboudalan i dir ki Striking Plants of Arid pe ilistre e koz lo bann plant, pye dibwa e zarbis ki trouve lo zil Arid. Msye Laboudalan i dir ki Striking Plants of Arid i ava reste la konman laprev e en memwar pour fitir zenerasyon. Selman plant espesyal ki annan lo Arid se bwa sitron. Bwa sitron i sa enn ki andemik pour Arid. Si ou war li in ariv Mahé, Frégat, Félicité, menm Praslin, in ganny transplante sorti Lil Arid. Curieuse ti apel Ile Rouge lontan e in deza annan plizyer dife laba, e Msye Laboudalan i dir ki sa zil i demann rebwazman. I dir ki zot in bezwen fer resers pour ganny lenformasyon, par egzanp, lo lepre, pour partaz avek piblik dan liv Striking Nature of Curieuse. Erezman, erezman, Atterville Cedras, avan ki i kit nou, i ti'n fer 22 an lo Curieuse. 4 mwan avan i kit nou, mon'n al kot li, i pe donn mwan lenformasyon ki li ler i ti vin zwenn Curieuse, konbyen Curieuse ti ete, e nou, nou'n ganny sans trouv bann dimoun ki ti ganny lepre, ki ti reste Curieuse. Msye Steen Hansen i dir ki in kolabor avek Msye Laboudalan akoz li i enterese bokou avek konservasyon. I dir zot in baz en pe zot lenformasyon lo bann dokiman ki deza egziste. In pran zot 6 semenn zis pour fer resers e kolekte lenformasyon, tandis pour ekri enn sa liv in pran 4 mwan. So we had to call around, we had to visit, we had to, especially on Curieuse, we had to walk several times, and it goes also for the new extended trail to see what can we see when that will be open. So we did quite a lot. Okour sa menm seremoni, SNPA ti profit lokazyon pour lans zot sit internet ki i dir i pli inovativ ki sa enn avan. Selebrasyon senkyenm edisyon, selebrasyon Seychelles China Day in konmanse. Lansman ofisyel sa aktivite ti fer yer kot lotel Eden Bleu, dan prezans Anbasader Lasin pour Sesel, Yu Qisong, Minis pour Spor e Kiltir, Madanm Mitcy Larue, e Lasosyasyon Sinwa Sesel, e osi lezot o zofisye dan gouvernman. E dan son diskour louvertir, Minis pour Kiltir, Madanm Mitcy Larue, in dir ki selebrasyon Seychelles China Day i enn ki vreman enportan pour fer rapel dimoun ki Lasin in osi zwe en rol dan devlopman e kiltir Sesel. The celebration of such event is a historical reminder of 150 years ago when the Chinese merchants landed on our shores, contributing their fair share to the development of our Seychellois Creole culture and the beginning of the development of a long friendship between our two countries. Let us never forget that through difficult times and good times, the Chinese government has been a faithful friend and partner in the development of our nation. E pour lezot nouvel ki pe domin aktyalite aletranze, annou zwenn Lucie Françoise avek nouvel an bref. En nouvo servis tren ant Litali ek Lasin i ekspekte ranforsi konprenezon ant lavil Mortara, Litali, ek lavil Chengdu, Lasin, dapre en eksper Italyen. Sa servis i enn premye ki direkteman konekte Litali ek Lasin. Tren i pas atraver Lapolonn, Belarus, Larisi ek Kazakhstan e i kouver en distans 10 800 kilomet dan 18 zour. Sa servis pe ede avek sikse plizyer domenn biznes, parey lanmod, manze, diven, transpor ek teknolozi. Sa servis ti lanse an Novanm lannen pase e i ankor lo en baz lesey. Ansyen Prezidan Ameriken George W. Bush in akiz Larisi pour enterfer dan eleksyon prezidansyel ki ti fer an 2016 Lanmerik. Fer sa lakizasyon letan i ti pe ganny kestyonnen kot en konferans biznes dan kapital Emirat Arab Ini. I ti dir ki i annan levidans kler ki bann Ris ti enterfer, me si sa ti afekte rezilta i en lot kestyon. I dir lefet ki zot in enterfer i danzere pour lademokrasi. Lafors gouvernman Lasiri in servi avyon pour atak rezyon Les Ghouta ki rebel pe kontrole obor kapital Lasiri, Damas. Sa i dapre rapor Observatwar Siryen pour Drwa Imen ki baze Grann Bretanny. Lazans Reuters i dir en video lo internet i montre en avyon de ger pe atak lavil Arbin. En lot video ki en group defans sivil siryen in pibliye i montre zot bann manm pe asiste bann dimoun blese apre, aparaman, en latak ki avyon ti lanse. Gouvernman Prezidan Ameriken Donald Trump pa pe kapab fonksyonnen depi minwi akoz i napa larzan. En vot pour permet gouvernman Ameriken ganny larzan pa'n realize akoz senater repibliken Rand Paul ti blok sa demars. Paul ti dir ki avan vote fodre fer en deba lo en amannman pour rezet logmantasyon dan depans federal. Kolonbi pou ranforsi kontrol lo lafrontyer avek Venezuela. Gouvernman kolonbyen pou osi donn led plizyer santenn mil sitwayen Venezuela ki pe sove akoz kriz ekonomik dan zot pei. Yer, Prezidan Kolonbi, Juan Manuel Santos, ti fer sa deklarasyon, menm si son pei in depans plizyer milyon dolar pour siport bann imigran. Lotorite migrasyon i dir lakantite Venezuelyen ki reste Lakolonbi in ogmante sorti 62% dan dernyen lanmwatye 2017 pour ariv plis ki 550 000 aprezan. Bokou zot pe dormi nenport landrwa, menm anba pon. Venezuela i annan problenm enflasyon e osi malnitrisyon ki pe ogmante. E nouvel an bref in anmenn nou alafen nou bilten midi lazournen pour ozordi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn. Pour premye zour ki sa prodwi ganny prezante ek piblik, Sparkling Light Water pa'n ganny en tro gran sikse. SMB i dir ki sa i akoz piblik pa ankor konnen ki sa kalite prodwi. Lerop, sa i servi pour ed dizere akoz i annan gaz karbonik. Ou sinon, i bwar normalman parey soda. Son boutey i parey delo normal, sof ki li i annan en bouson ek kouler ble lo la. I annan de kalite sa boutey ki pe vann, enn 4 roupi e en lot 5 roupi pour gran boutey. Polisi SMB normalman se ki pour expand en kantite lo nou bann locally manufactured products. E lannen pase nou'n fer li avek spring water. E prezan sa lannen nou'n deside pour expand lo sparkling water. Akoz nou bi se ki pour expand pli kantite ki nou kapab lo locally manufactured products. Prodiksyon delo dan boutey SMB i ganny fer isi, kot zot lizin Bois de Rose. 2000 boutey par erdtan i kapab ganny fer isi. Sa i konmans ek sa bann pti boul plastik ki apre ki'n ganny sofe i vin parey en boutey. Pour rezon lijyenn, personn napa drwa tous boutey vid, e sa ziska i sorti dan bout ranpli ek delo. Norm i norm eropeen, akoz tou masin, tou ekipman ki nou annan i masin eropeen. E nou ti fer masin spesyalman pour ekspor. Sa i vedir tou nou norm i lo Europe standard. Sa lizin delo SMB i fer toulede kalite delo. Ozordi zot pe fer delo plat, e si zot oule fer delo ki annan gaz, zis zot sanz zot sistenm fer e zot met gaz dan delo. SMB ti fer semenn pase 40 000 boutey sparkling water. Sa i en premye lese pour konn gou bann konsomater. Napa norm lo la, akoz se konm disel, si ou le met avek bokou disel, ou avek pe disel, ou avek bokou piman, ou pe piman. Sa i depan lo market. Napa en norm pour kantite lo gaz ki kapab met dan boutey ou pa. Sa i depan lo customer. SMB i dir ki a lavenir, zot annan lide pour zot eksport zot delo plat ek sa enn ki annan gaz aletranze, e ki annan serten kontak ki'n ganny fer avek Lafyev denge i en menas pour popilasyon Sesel. En lepidemi lafyev denge i en gro problenm lasante piblik, sirtou isi kot nou bann kalite moustik i pik lizour ek aswar. Alors, sa i fer li pli fasil pour propaze si mezir neseser pa ganny pran. Ler i pik en dimoun pour ganny disan, en moustik ki enfekte i larg son lakras ki enfekte avek viris denge dan sa dimoun. Enn fwa sa lakras i ariv dan ou lekor, sa viris i enfekte ou selil defans, e sa lenfeksyon i kapab koz en lenflamasyon. Dan son bann premye letan, sa viris i reprodwir en sel landrwa. Me pli tar, i propaz dan disan sa dimoun ki'n enfekte. Dan serten pasyan parey zanfan, sa lenfeksyon i kapab sever. I andomaz bann lavenn ki anmenn disan. Sa i tre grav e bezwen ganny tretman entansif lopital. Ler moustik i pik en dimoun ki deza enfekte, i sis sa disan ki annan sa viris denge, e ler i pik en lot dimoun, i transfer sa disan enfekte dan sa lot dimoun, e la, propaz sa maladi. Pa les ou vin en lot viktim lafyev denge. Pa les ou ganny enfekte. Pran tou mezir neseser pour elimin moustik e elimin denge Sesel. Let's see. I learned that I maxed out my credit card, I can't change a tire, and my daughter is flunking the 10th grade. So I've decided you take on a bad day with a good attitude. Mr. Ramos, there are other options. You know, there are facilities that specialize in caring for people like your mother. No. Look, I just need a little bit more time. Tomorrow. Just give me till tomorrow, please. You're saying my kid drank rubbing alcohol? That's not possible. Mrs. Barth, I know it can be difficult keeping an eye on a baby every minute. Anything can happen. Sometimes, when left unsupervised... She's never left unsupervised. My mother made her wishes very clear. She did not want to be put on life support. She always said that when God called, she would go. She would hate this. And Eddie knows that. Some people need more time to say goodbye than others. That's why I'm handling this now. Dolores, I can't get you anything at the gift shop, okay? You wanna know why? You do, okay. Because I'm not a busboy, and I'm not a concierge, and I'm not a cable guy. I'm a nurse, all right? I'm an actual medical professional, in case you didn't know that. I went to school and everything. I don't understand why you're doing this. Tell them. Tell them I didn't do anything. We just have some questions. I want my baby. I want my baby. Ma'am, leave it. What are you doing? Like, say, a bank photo? I'm asking for a mate. We do this. You do what I say, when I say. Clear? Miss Colonel Baird, NATO counterterrorism. I am less shocked. You think our interns were terrorists? You're big agribusiness. You have access to the food supply. We prefer not to take any chances. But they know something. Wait, how do you know they know something? Eight missing interns. They should have buried us with lawyers, not danced us straight in to meet Karen Willis, the CEO. She wanted to size us up, find out what we know. So they now know that we know something, but do we now know that they know something more than just knowing we know something? Help me. Colonel Baird! Colonel Baird! Who are you? We're the librarians. We accept your surrender. There's only one librarian, and you are not him. So the Minotaur is dead, and if he's dead, he's not here. Right? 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 What are the things Phyllis doesn't want anyone to know? I'm surprised you didn't let the door shut in my face. Don't think that didn't cross my mind. Jack and I have decided to get married this week. We're supposed to be partners here, or have you forgotten that? When the wedding is over, why don't you come home with me? I can't wait to marry you tomorrow. I can't wait to marry you. I don't think that you fully appreciate how huge this could be for our company. See, right there, right there, you just said it. Our company. Don't you ever stop being honest with me. I like the fact that you don't just tell me what I want to hear. You tell me what I need to hear. Things aren't clicking for me here in Genoa City. What can I say to change your mind? And we have been there for each other. When no one else was. We belong to each other. This is not the right box. I mean, they all look the same to me at the store, right? No, it's not that. It's just. Il est convaincu qu'il n'y a qu'une seule voie. Sauve notre diamant noir. Berceau de l'art et de l'histoire. Sors de la misère noire. Pour savourer la victoire. Mais il n'y a qu'une seule voie, un seul chemin, une seule voie. Unissons-nous, mes frères, en Québec. The way forward is one and only one. Un solo camino. Unissons-nous, mes frères, en Québec. The way forward is one and only one. Heliti heda ia hewa. Le sang de nos grands-pères, les larmes de nos mères, versées durant les centenaires, pour que fleurisse la grande terre. Et pourtant l'Afrique pleure son sort. Mais les dirigeants discutent encore.